מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ז, עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אט די צוויי פינטלעך. אלו הן מעמדות, לפי שנאמר צו את בני ישראל. פרעגט די גמרא א פשוט'ע קשיא, מאי קאמר? אז דו קומסט מיר באשרייבן די מעמדות, כהנים זענען געקומען, לוויים, ישראלים, געדאווענט, מעשה בראשית, פערפעקט. אבער דו קומסט מיר ברענגען א פסוק, א פסוק נארמאל איז נאר א מקור פון ווי ווייס איך? אבער דו קומסט מיר באשרייבן, און אויב אזוי וואס איז דער פסוק וואס דו ברענגסט מיר אין די משנה, צו את בני ישראל? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, הכי קאמר, די משנה וויל דיר זאגן אזוי, אלו הן מעמדות, איך וועל דיר גיין באשרייבן ווי עס האט אויסגעזען די מעמדות, און חוץ דעם אויכעט, מה טעם תקנו מעמדות, איך וויל זאלסט אויך פארשטיין, וועלכע פראבלעם האט מען געהאט אז מען האט געדארפט גיין מתקן זיין מעמדות, און לאמיר אנהייבן מיט דעם ערשט. זאגט אזוי, לפי שנאמר צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי לאשי, וויבאלד די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דעם קרבן תמיד של שחר, קרבן תמיד של בין הערבים, דאס איז א קרבן פון כלל ישראל, בני ישראל, יעדער האט געגעבן א מחצית השקל, יעדער געהאט א חלק אין דעם. און אויב אזוי וועסטו מיר קומען פרעגן, והיאך קרבנו של אדם קרב, והוא אינו עומד על גביו, ווי קען זיין אז א מענטש גייט מקריב זיין א קרבן און ער שטייט נישט ביי זיין קרבן? דער קרבן איז דאך פון יעדעם איינעם, גאנץ כלל ישראל האט א חלק אין דעם. וויבאלד די תורה זאגט מיר עס תשמרו, תשמרו מיינט איך דארף עס היטן, און איך לערן פון דעם אז ווען דו ביסט מקריב א קרבן דארפסטו זיין דארטן. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, אז מען גייט דא מקריב זיין א קרבן פון גאנץ כלל ישראל, ווילסטו מיר גייען ברענגען גאנץ כלל ישראל יעדן טאג? גאנץ כלל ישראל דארף קומען יעדן טאג אינדערפרי און נאכמיטאג דארפן זיי קומען אין בית המקדש? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, כדי צו מתקן זיין דעם פראבלעם, אויף דעם זאג איך דיר התקינו נביאים הראשונים עשרים וארבעה משמרות, האט מען געברענגט א נייע געדאנק, מען האט געמאכט מעמדות. יעצט איז געווען 24 משמרות כהנים מיט לוויים, 24 משמרות פון כהונה, און 24 משמרות פון לוויים. און על כל משמר ומשמר, חוץ דעם וואס אונז האבן דא געהאט די משמרות, האט מען יעצט געמאכט א נייע משמר פון אידן אויכעט, סתם ישראלים, און אויף יעדע משמר היה מעמד בירושלים של כהנים ושל לוויים ושל ישראלים. און פון יעדע גרופע פון זיי, פון די כהנים האבן אידן געוואוינט אין ירושלים, פון לוויים האבן א חלק געוואוינט אין ירושלים, פון די ישראלים האבן א חלק געוואוינט אין ירושלים. דאס איז אלץ מ'האט געוואלט מאכן זיכער אז אייביג איז דא פון יעדעם איינעם נאנט צו די בית המקדש, האבן זיי געוואוינט אין ירושלים. יעצט הגיע זמן משמר לעלות, ווען ס'איז אנגעקומען די וואך פון יענעם משמר, איז כהנים ולוויים עולים לירושלים, די כהנים מיט די לוויים, זיי מוזן זיך physically זיין אין בית המקדש, איז ווי זיי האבן נאר געוואוינט אין ארץ ישראל, קומען זיי ארויף קיין ירושלים, די כהנים גייען מאכן עבודה, די לוויים גייען זינגען שירה. די ישראלים וואס האבן געוואוינט אין ירושלים, זיי זענען ארויפגעגאנגען צום בית המקדש, צו מאכן זיכער אז איינער שטייט דארטן בשעת מעשה ביים קרבן. משא"כ די ישראלים וואס האבן געוואוינט ערגעץ אין אנדערע שטעט, זיי זענען געבליבן אין זייערע שטאט, און ווי מ'האט שוין דערמאנט פריער, מ'איז זיך צוזאמגעקומען דארטן, מ'האט געפאסט, מ'האט געהאט שפעציעלע תפילות, מ'האט געליינט מעשה בראשית, דאס איז געווען די גאנצע מצב פון מעמדות אין זייערע שטעט. אבער אין ירושלים, זיי זענען ארויפגעגאנגען צום בית המקדש און געמאכט זיכער אז איינער שטייט דארטן ביים קרבן. יעצט רש"י לערנט אביסל אנדערשט, רש"י האט פארשטאנען אז וואס די משנה זאגט אונז אז ס'מוז זיין פון יעדע משמר, דאס הייסט פון יעדע גרופע ווערט רעפרעזענטירט ביי כלל ישראל, דאס הייסט ווען מ'האט געהאט מעמדות איז דאס נישט נאר געווען ישראלים וואס זענען געשטאנען דארטן, די וואס זענען געשטאנען דארטן האלט רש"י אז ס'איז געווען סיי פון כהנים, סיי פון לוויים און סיי ישראלים וואס זענען געשטאנען דארטן, געדאווענט און מאכט זיכער אז די אייבערשטער נעמט אן זייער קרבן. ס'הייסט חוץ דעם וואס מ'האט געהאט די כהנים וואס האבן געמאכט די עבודה, חוץ דעם וואס לוויים האבן געזינגען שירה, איז אין די גרופע וואס זענען געשטאנען דארטן, איז אויך געווען דארטן כהנים מיט לוויים מיט ישראלים. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, עשרים וארבעה משמרות היו בארץ ישראל, אין גאנץ ארץ ישראל איז געווען 24 משמרות אויסגעטיילט איבער גאנץ ארץ ישראל, ושתים עשרה ביריחו, און 12 זענען געווען אין יריחו, דאס איז געווען נאנט צו ירושלים. און פאר די גמרא איז בכלל מסביר וואס ווי ווען, האקט די גמרא אפ און פרעגט די גמרא, שתים עשרה ביריחו? וואס ס'איז געווען 12, חוץ די 24 געווען 12 אין יריחו? וואס נפישין להו טובא? ס'איז געווען מער ווי 24 משמרות, ס'איז געווען 36 משמרות. אויף דעם זאגט מען ניין ניין ניין, האסט פאלש פארשטאנען. אוודאי ס'איז געווען נאר 24 משמרות, אלא שתים עשרה מהן ביריחו. וואס הייסט? לאמיר דיר מסביר זיין אזוי. 12 פון זיי, זיי זענען געגאנגען צו יריחו. רש"י לערנט אזוי, אז הגיע זמן המשמר לעלות, ווען ס'איז אנגעקומען די צייט פאר די משמר זאל אנגיין, זיי דארפן יעצט ארויפגיין, זיי דארפן גיין מאכן די עבודה, איז די משמר האט זיך צוטיילט אין האלב. חצי המשמר היה עולה מארץ ישראל לירושלים, האלב פון די משמר, ווי זיי האבן נאר געוואוינט אין ארץ ישראל זענען זיי געגאנגען קיין ירושלים, און זיי גייען מאכן עבודה אין בית המקדש. וחצי המשמר די אנדערע האלב פון יענע משמר, היה עולה ליריחו זענען זיי ארויפגעגאנגען צו יריחו, כדי שיספקו מים ומזון לאחיהם שבירושלים, כדי זיי זאלן קענען זיין די וואס שטעלן צו מים ומזון פאר זייערע משפחה וואס איז יעצט ארויפגעגאנגען קיין ירושלים מאכן די עבודה. דאס הייסט אזוי. די כהנים קומען פון גאנץ ארץ ישראל און זיי גייען מאכן די עבודה דעם וואך. יעצט גיין מיטשלעפן עסן און טרינקען פאר די גאנצע וואך האבן זיי נישט געקענט. איז פאר דעם האט מען געמאכט די משמר אין האלב. האלב גייט ארויף גייט מאכן די עבודה, די אנדערע האלב גייט צו יריחו וואס דאס איז נאנט געווען צו ירושלים, פון דארט האבן זיי געקענט צושטעלן מים און מזון פאר זייערע ברידערס וואס זענען געמאכט געגאנגען יעצט ארויף קיין ירושלים מאכן די עבודה. און דורך דעם די צוזאמארבייט האבן חלק פון זיי געמאכט די עבודה, און א חלק פון זיי, זיי האבן ארויפגעשיקט די עסן און טרינקען פאר זייערע ברידערס. יעצט אינמיטן וואך האט מען געטוישט, די וואס זענען געווען אין בית המקדש אנהייב וואך זענען געגאנגען קיין יריחו, די וואס זענען געווען אין יריחו, זיי זענען ארויפגעגאנגען צו מאכן עבודה, און אזוי האט יעדער איינער געהאט זיין צייט ווען ער מאכט די עבודה אינעם בית המקדש אינעווייניג. אנדערע לערנען אביסל אנדערשט, און אנדערע זאגן אזוי, מען האט דאך צוטיילט די אלע, די יעדע משמר האט מען צוטיילט אין האלב. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען מען האט צוזאמגעשטעלט די משמר, האט מען געמאכט זיכער אז האלב פון זיי וואוינען אין יריחו. איז פאר דעם, וויבאלד האלב פון די רעשט פון די משמר וואוינט דאך נישט אין יריחו, גייען זיי ארויף אן קיין עסן אן קיין טרינקען. אבער וויבאלד כ'האב האלב פון די משמר וואס האט anyways געוואוינט אין יריחו, זענען זיי געווען נאנט, האבן זיי אויך געקענט מיטברענגען די עסן פון יריחו ארויף קיין ירושלים, און אזוי האט יעדער איינער געהאט עסן און טרינקען, און דאס איז געווען די וועג צו מאכן זיכער אז יעדער איינער האט וואס ער דארף צו האבן. קום איך אן יעצט ווייטער, איך האב געהאט 24 משמרות, 12 זענען געווען אין יריחו, דאס הייסט אז איך נעם יעדע משמר און איך צייל עס אין האלב, און האלב איז געווען אין יריחו, קומט אויס אז באמת האב איך פון 24 מאל האלב, האב איך 12, קומט אויס אז ס'איז געווען 12 מיט 12 אויב מ'וויל עס רופן, אבער אין אמת'ן איז געווען 24 משמרות, זיי האבן זיך נאר צוטיילט צו מאכן זיכער אז דא מים און מזון, האבן זיך צוטיילט אדער זיי האבן געוואוינט אין יריחו, אדער זענען געגאנגען קיין יריחו צו מאכן זיכער אז ס'איז דא מים און מזון לאחיהם שבירושלים. אמר רב יהודה אמר שמואל זאגט רב יהודה אמר שמואל, כהנים ולוויים וישראלים מעכבין את הקרבן. דאס הייסט, ווען איך גיי מקריב זיין דעם קרבן, חוץ דעם וואס איך האב אוודאי דארטן די כהנים מיט די לוויים וואס זיי מאכן עבודה, כהנים, די עבודה, לוויים בשירה, דארף איך האבן די מעמדות, מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט ווי רש"י האט עס פארשטאנען, דארף איך האבן אין די גרופע וואס שטייען אט דארטן, קוקן צו און דאווענען פארן קרבן, דארף איך האבן כהנים לוויים מיט ישראלים, די דריי מענטשן דארפן זיין, די דריי סארטן מענטשן דארפן זיין אין די גרופע צוזאמען. אזוי האט עס רש"י פארשטאנען. אנדערע האבן געלערנט ניין, אמר רב יהודה אמר שמואל, כהנים ולוויים, פארשטייט זיך וואס זיי מאכן עבודה און זינגען שירה, וישראלים און סתם ישראלים, מעכבין את הקרבן. דאס הייסט ווען איך בין מקריב דעם קרבן, פארשטייט זיך מוז איך האבן דעם כהן, פארשטייט זיך מוז איך האבן א לוי, אבער איך מוז אויך האבן א ישראל וואס איז דארטן, צו מאכן זיכער אז זיי רעפרעזענטן כלל ישראל. במתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט אביסל אנדערשט. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כהנים ולוויים וישראלים, און נאך א זאך, וכלי שיר, מעכבין את הקרבן. חוץ דעם וואס דארף האבן דעם כהן, דארף האבן דעם לוי, דארף האבן ישראל, דארף איך האבן כלי שיר אויכעט, און דאס אלעס פעלט מיר איין זאך, זאלסטו וויסן דאס מעכב את הקרבן. אויף דעם פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, איינער זאגט יא כלי שיר, איינער זאגט נישט כלי שיר, אין וואס קריגט מען זיך? דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, מר סבר עיקר שירה בפה, מר סבר, דאס הייסט רב יהודה אמר שמואל האט געהאלטן, די עיקר שירה איז בפה, וואס איך זאג, וואס די לוויים זינגען, דאס איז די עיקר עבודה, אינסטרומענטן, שיינע זאך אבער ס'פעלט נישט אויס, און פאר דעם איז דאס נישט מעכב. מה שאין כן ומר סבר, רבי שמעון בן אלעזר געהאלטן, ניין, עיקר שירה בכלי, די עיקר שירה איז מיט א כלי, מיט די, מיט די זאכן, די flutes וואס מען געהאט דארטן, צו די אלע אנדערע instruments וואס מען געהאט דארטן, און דאס איז א חלק פון די עבודה, און אויב פעלט עס, זאלסטו וויסן דאס מעכב את הקרבן. און באמת האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, מ'האט שוין געלערנט אין סוכה האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, סוכה דף נ"א האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, און דאס איז די מחלוקת צו עיקר שירה איז בפה, צו עיקר שירה בכלי, האט ער געהאלטן ניין, די כלי, די כלים, די instruments זענען א חלק פון עבודה, אויב ס'פעלט עס, אויב אזוי איז דאס מעכב את הקרבן. און די גמרא גייט יעצט ווייטער, די גמרא איז אביסל מער מסביר, לאמיר אביסל פארציילן די history פון די משמרות. איז דאס אייביג געווען 24 משמרות? איז עס געוואקסן? און דאס גייט די גמרא יעצט אביסל מער ארומרעדן. איז אמר רב חמא בר גוריא אמר רב, זאלסטו וויסן אזוי, משה תיקן להם לישראל שמונה משמרות. ווען משה האט אויפגעבויט די משכן, שפעטער האט ער צוטיילט די כהנים, האט ער געמאכט דארטן אכט משמרות, ארבעה מאלעזר וד' מאיתמר, די צוויי קינדער וואס זענען איבערגעבליבן פון אהרן, פון זיי האט ער גענומען זייער משפחה און האט זיי צוטיילט אין צוויי, פיר משמרות פון אלעזר, פיר משמרות פון איתמר. איז נדב און אביהוא, זיי זענען געשטארבן אן א קינדער, האט נישט געקענט מאכן קיין משמרות פון זיינע קינדער, פון זייערע קינדער. און פאר דעם האסטו געהאט ארבעה מאלעזר וד' מאיתמר. יעצט יארן שפעטער, בא שמואל, מ'האט געזען אז די משפחות זענען גרעסער געווארן, מ'דארף עס נאכאמאל צוטיילן, איז בא שמואל, והעמידן על שש עשרה, האט ער זיי נאכאמאל צוטיילט, און האט צוגעלייגט נאך אכט משמרות, ס'איז געווען יעצט אכט, האט ער געמאכט, צוטיילט נאך אכט, און יעצט האט ער געהאט אין טאטאל האב איך געהאט 16. בא דוד, עטליכע פערציג יאר איז דוד שפעטער געקומען, והעמידן עשרים וארבעה, און ער האט זיי געשטעלט על עשרים וארבעה, האט עס נאכאמאל אויפגעבויט, און נאכאמאל צוגעלייגט נאכאמאל אכט משמרות, קום איך אן צו 24. דאס הייסט, לכתחילה געווען אכט פון משה רבינו, שפעטער געווארן נאך אכט פון שמואל, און שפעטער נאך אכט פון דוד המלך. ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, שנאמר אין פסוק שטייט, וואס ערשט ציילט מען אויף דארטן אלע 24 משמרות, און שפעטער שטייט ווען איז דאס געווען די 24 משמרות, בשנת הארבעים למלכות דוד, נדרשו וימצא בהם גיבורי חיל ביזר גלעד. און די פסוק דערמאנט אונז די פערציג יאר, דאס הייסט געווען די פערציגסטע יאר פון מלכות בית דוד, ווי מיר ווייסן שוין האט מען געלערנט גלייך אנהייב מסכתא דף ה' דאס געווען, האט מען גערעדט דארטן אז שמואל איז נפטר געווארן פאר בכלל דוד המלך איז געווארן קעניג, זעה איך ס'איז געווען א gap דארטן פון טוישן פון 16 משמרות צו 24 איז געווען 40 יאר, און פאר דעם זאג איך משה רבינו האט געהאט 8, שפעטער געווארן צו 16, און שפעטער געווארן צו 24. אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, משה תיקן להם לישראל שמונה משמרות. So far so good, משה האט געמאכט אכט משמרות, ארבעה מאלעזר וארבעה מאיתמר. Perfect. יעצט האבן מיר געזאגט, שמואל האט געמאכט אכט און דוד האט געמאכט אכט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ניין. בא דוד ושמואל, צוזאמען איז געקומען דוד מיט שמואל, והעמידן על עשרים וארבעה, און זיי צוזאמען האבן זיי צוגעלייגט צו 24, הייסט זיי האבן צוגעלייגט נאך 16, יעצט געווארן צו 24. און ער ברענגט א פסוק, שנאמר, ס'שטייט דארטן ביי די ענין פון די משמרות, שטייט דארטן אזוי, המה יסד דוד ושמואל, דאס האט אוועקגעשטעלט דוד און שמואל, הרואה באמונתם. זע איך דאך לכאורה פון דארטן אז ס'איז געווען דוד מיט שמואל צוזאמען, און פאר דעם לאמיר דא פרעגן א קשיא אויף רב חמא. דו רב חמא האסט געזאגט בשם רב, זאלסטו געווען ס'איז געווען א פירט פון אכט, שפעטער 16, שפעטער 24. דאס הייסט דוד מיט שמואל איז געווען צוויי פארשידענע תקופות. ער האט געמאכט אכט און ער האט געמאכט אכט. דא זע איך ניין, די ברייתא זאגט מיר דוד מיט שמואל האבן עס געמאכט צוזאמען. און לכאורה איז דאס נישט קיין קשיא אויף דיך. און אויף דעם ענטפערט ער זייער פשוט, הכי קאמר, מיסודו של דוד ושמואל הרמתי העמידום על עשרים וארבעה. דאס הייסט, דוד ווי האט ער געוואוסט בכלל מען קען צולייגן? דאס איז געווען מיסודו ווייל ער האט געזען שמואל פאר אים האט שוין צוגעלייגט, און ער האט אויך נאר צוגעלייגט אזוי וויפיל משה רבינו האט געמאכט, דאס הייסט משה רבינו האט געמאכט אכט, האט ער צוגעלייגט אכט, האט ער פארשטאנען אז ער קען צולייגן נאך אכט. איז ווען אין פסוק זאגט אונז המה יסד דוד ושמואל, מיינט נישט צוזאמען האבן זיי עס געמאכט. דוד האט עס געמאכט on the basis וואס שמואל האט געמאכט פריער, און פאר דעם איז דאס נישט קיין קשיא, שטימט עס זייער גוט ווייטער מיט וואס רב האט יעצט געזאגט, משה רבינו האט געמאכט אכט, שפעטער האט מען צוגעלייגט שמואל נאך אכט, קומען דוד האט צוגעלייגט נאכמאל אכט. זאגט די גמרא תניא אידך, איך האב נאך א ברייתא וואס רעדט דאס, און לכאורה דאס איז אביסל א סתירה וואס מען האט יעצט געזאגט. תניא אידך, איך האב א צווייטע ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, משה תיקן להם לישראל שש עשרה משמרות. אז משה רבינו נישט אזוי געמאכט פיר אדער אכט, ער האט געמאכט 16 האט ער געמאכט, שמונה מאלעזר ושמונה מאיתמר, אכט מיט אכט. פריער האט מען געזאגט פיר מיט פיר, יעצט האלט איך ביי אכט און אכט. וכשרבו בני אלעזר על בני איתמר, שפעטער אין די צייט פון דוד, וואס יעצט האב איך שוין 16 משמרות, האט מען געזען אז די גאנצע משפחה פון בני אלעזר זענען געווארן אסאך גרעסער ווי בני איתמר. חלקם האט ער זיי נאכאמאל צעטיילט, די בני אלעזר האט ער גענומען און האט זיי צעטיילט צו 16, והעמידם על עשרים וארבעה. דאס הייסט, וואס איז פריער געווען זעכ, וואס איז פריער געווען אכט מיט אכט, האט ער גענומען די אכט פון אלעזר, זיי געמאכט צו 16, קום איך אן יעצט צו 16 פון אלעזר, און אכט פון איתמר, והעמידם על עשרים וארבעה קום איך אן צו 24. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וימצאו בני אלעזר רבים לראשי הגברים מבני איתמר, וואס מ'האט געזען דארט און מ'האט געטראפן אז די בני אלעזר זענען געווען מער ווי די קינדער דארטן פון בני איתמר. און פאר דעם ויחלקם לבני אלעזר ראשים לבית אבותם לבית אבות ששה עשר, פאר דעם האט ער זיי געטיילט צו 16, ער האט גענומען די גאנצע אכט וואס איז שוין געווען, האט זיי געטיילט צו 16, ולבני איתמר לבית אבותם שמונה, און די בני איתמר זיי זענען געבליבן צו אכט. איז פרעגט די גמרא לכאורה דיר רב, שטימט עס נישט, דו האסט מיר פריער געזאגט אכט, אכט מיט אכט, דא זעה איך ניין, לכתחילה איז שוין געווען 16, דאס הייסט, sorry, לכתחילה איז שוין געווען אכט מיט אכט, און שפעטער נאר האט מען צוגעלייגט נאך אכט. דו האסט מיר געזאגט פריער פיר מיט פיר, יעצט זעה איך אכט מיט אכט וואס משה רבינו האט געמאכט. און נאך א פסוק, ואומר, איך וועל דיר ברענגען נאך א ראיה פון א פסוק. דער פסוק זאגט אונז, בית אב אחד אחוז לאלעזר, אז פאר יעדע דאס וואס יעדע משמר וואס אלעזר האט שוין געהאט, האט מען צוגעלייגט נאך איינס, דאס הייסט עס זענען שוין געווען אכט, פאר יעדע פון די אכט האט מען צוגעלייגט האט מען געדאפלט, דאס הייסט יעדע איינס האב איך געמאכט צו צוויי, דאס הייסט פון ווען עס איז געווען נאר אכט, האב איך יעצט געמאכט צו זיי פון 16. ואחוז אחוז לאיתמר, אבער איתמר, זיי האט מען געהאלטן, גארנישט האט זיך נישט געטוישט ביי זיי, זיי זענען געווען אכט און זיי זענען געבליבן אכט. זעה איך דאך ווייטער לכאורה רב שטימט נישט מיט דיך, דו האסט מיר געזאגט אז משה רבינו האט געמאכט פיר מיט פיר, דא זעה איך ניין משה רבינו האט געמאכט אכט מיט אכט און שפעטער זענען זיי געווארן געדאפלט 16 מיט אכט, אבער לכאורה ווי רב האט פריער געזאגט אז משה רבינו האט נאר געמאכט פיר מיט פיר, אוודאי דאס לכאורה שטימט נישט, מען האט דא געהאט צוויי פסוקים און ביידע פסוקים האבן אזוי געוויזן. נאר פאר די גמרא קריכט אריין אביסל מער אין דעם און וויל עס פארענטפערן, פרעגט די גמרא מאי ואומר, דו האסט מיר גראדע געברענגט צוויי פסוקים. לכאו' די ערשטע פסוק געווען שוין א גוטע ראיה. ס'איז געווען לכתחילה אכט מיט אכט, און אלעזר האט מען געמאכט צו 16. וואס איז די ואומר, ווייסט וואס, דאס איז נישט גוט, כ'וועל ברענגען נאך א פסוק. וואס איז געווען שלעכט מיטן ערשטן פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ווייל וכי תימא אז דעם ערשטן פסוק וואלט איך געקענט אויסטייטשן ווי רב אויכעט, און איך וואלט געקענט זאגן אז לעולם משה רבינו האט נאר געמאכט אכט, און איך וועל זען ווי עס שטימט אין פסוק זאגט אזוי, ווייל וכי תימא איך וואלט אפשר געמיינט צו זאגן, כי היכי דנפיש בני אלעזר, הכי נמי נפיש בני איתמר. אז באמת די פסוק הייבט זיך אן אז ס'געווען פיר מיט פיר, אזוי ווי רב האט פריער געזאגט, פיר געווען פון בני אלעזר, פיר געווען בני איתמר, און ביידע זענען געוואקסן, אזוי ווי בני אלעזר זענען געוואקסן, בני איתמר איז אויך געוואקסן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, שמונה, האב איך יעצט געדאפלט בני איתמר, זיי זענען נאר געווען פיר, זענען זיי יעצט געווארן צו אכט. און פאר דעם זאלסטו אבער וויסן, האב איך אבער וויבאלד אלעזר איז דאך געווען גרעסער, האב איך זיי געמאכט צו 16. און אויב אזוי וויל איך דיר זאגן מעיקרא ארבעה הוו, דאס הייסט יעצט זענען בני איתמר זענען זיי טאקע אכט, אבער פריער זענען זיי נאר געווען פיר, און בני אלעזר זענען אויך נאר געווען פיר, און וויבאלד ביידע זענען געוואקסן, אבער זיי זענען געוואקסן אביסל מער, וועגן דעם האט מען געטוישט. און פאר דעם קיין ראיה פון דעם פסוק האסטו נישט אינגאנצן. איז לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו דעם פסוק און לאמיר זען ווי מען זעט דעם פסוק אינעווייניג. וימצאו בני אלעזר כי רבים לראשי הגברים מבני איתמר, מען האט באטראפן אז בני אלעזר האבן זיך פארמערט מער ווי בני איתמר, איז פאר דעם ויחלקם לבני אלעזר ראשים לבית אבותם ששה עשר, פון וואס זענען געווען פריער פיר האט מען זיי יעצט געטוישט צו 16, ולבני איתמר לבית אבותם שמונה, און די בית איתמר וואס זיי זענען געווען פריער פיר האט מען זיי געמאכט צו אכט, און פאר דעם האב איך יעצט ווייטער 24. און פאר דעם קענסטו באמת פארענטפערן אז דער פסוק פארשטייט זיך מיט רב אויכעט. איז פאר דעם זאגט די גמרא וויבאלד דעם ערשטן פסוק קען איך דרייען אויף א וועג זאל קלאפן מיט רב אויכעט, מוז איך דיר קומען זאגן ואומר. ווייסט וואס דעם פסוק וועסטו מיר זאגן נישט קיין קשיא? פיין, ואומר איך האב נאך א פסוק, פונעם צווייטן פסוק יענץ קענסטו זיך אוודאי נישט קריגן, ווייל דארט שטייט דאך זייער קלאר, בית אב אחד אחוז לאלעזר, אז ביי אלעזר זיי האט מען געדאפלט, מה שאין כן ואחוז אחוז לאיתמר, דארט האט מען עס געהאלטן מען האט גארנישט געטוישט ביי איתמר. און אויב אזוי, דו ווילסט אנהייבן מיט פיר וואס אלעזר וואס איתמר האט מען גארנישט געטוישט, און שפעטער ווילסטו זאגן ביי אים ביי אלעזר האט מען געדאפלט, וואס פון פיר האט מען געמאכט אכט, קום איך אן צו אסאך צו ווייניג. און פון דעם קענסטו דיך נישט לערנען פשט אזוי. אלא מאי מוז איך אנהייבן מיט אכט מיט אכט. און זיי האב איך געדאפלט בני אלעזר און נישט בני איתמר, און אויב אזוי איז א גוטע קשיא אויף רב, איז לאמיר דאס נאכאמאל מתקן זיין. דאס הייסט יעצט וואס איך האב דיר געברענגט צוויי פסוקים, און תא שמע האט יעצט געברענגט בית אב אחד אחוז לאלעזר ואחוז אחוז לאיתמר, איז זעה איך קלאר אז מען האט אנגעהויבן מיט אכט, און אויב אזוי תיובתא דרב חמא בר גוריא וואס ער זאגט בשם רב, און לכאורה נאכאמאל קלאר אויסשמועסן די קשיא. רב האט געהאלטן, ווען מ'האט אנגעהויבן די משמרות, האט משה רבינו אנגעהויבן מיט פיר, פיר פאר בני אלעזר, פיר פאר בני איתמר. און שפעטער האט מען צוגעלייגט, שמואל האט צוגעלייגט נאכאמאל אכט, און שפעטער דוד האט צוגעלייגט נאכאמאל אכט. דאס הייסט אכט, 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 קום איך אן צו 24. מה שאין כן, אונז האבן געלערנט דא אין די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז ניין. מ'האט אנגעהויבן מיט אכט מיט אכט. דאס הייסט משה רבינו האט אוועקגעלייגט אכט פון בני איתמר און אכט פון בני אלעזר. בני אלעזר זענען געוואקסן האט מען זיי געדאפלט, פון אכט זענען זיי געווארן פיר און צוואנציג, זענען זיי געווארן זעכצן. קומט אויס האב איך 16 פון בני אלעזר, אכט פון בני איתמר, און אויב אזוי קום איך אן צו 24. איז די קשיא איז אויפן חלק פון משה רבינו. דאס וואס איך זע ביי משה רבינו, אז דו זאגסט מ'האט אנגעהויבן פיר מיט פיר, דא זע איך מ'האט אנגעהויבן מיט אכט מיט אכט. איז אמר לך רב חמא בר גוריא, זאגט רב אלעזר, זאגט רב חמא בר גוריא איך וועל פארענטפערן די סתירה, און איך וועל זאגן תנאי היא, ביסט גערעכט, ס'שטימט טאקע נישט מיט מיך, ואנא דאמרי כי האי תנא דאמר שמונה, זאלסט וויסן ס'איז א מחלוקת תנאים, און פארדעם איך האב געלערנט ווי די תנא וואס האט געהאלטן אז ניין מ'האט נאר אנגעהויבן מיט אכט, דאס הייסט פיר מיט פיר. איז דא האבן מיר בעצם דא א מחלוקת תנאים וויאזוי איך האב אנגעהויבן מיט משה רבינו, איז געווען פיר מיט פיר אדער איז געווען אכט מיט אכט? רב האט געהאלטן פון פיר מיט פיר, און פאר דעם זאגט ער פיר מיט פיר האט מען שפעטער צוגעלייגט אויכעט. מה שאין כן די ברייתא האבן געזעהט ניין מ'האט אנגעהויבן מיט אכט, און שפעטער האט מען נאר צוגעלייגט נאך אכט, און פאר דעם איז מען צוגעקומען צו 24. און באמת האב איך יעצט נאר פארענטפערט די חלק פון משה רבינו. דאס הייסט רב וואס ער האט געהאלטן פיר מיט פיר, האב איך שמואל מיט דוד וואס זיי האבן צוגעלייגט שפעטער. די ברייתא וואס ער האט געהאלטן ניין זאלסטו וויסן, משה רבינו האט שוין געהאט 16, איז געקומען דוד און האט צוגעלייגט נאכמאל אכט קום איך אן צו 24. וואס איז אבער מיט די מעשה פון שמואל, ווי קומט ער דא אריין? לכאורה לפי רב איז געווען עפעס דא א מעשה מיט שמואל, און לפי די ברייתא איז גארנישט געווען אזא זאך מיט שמואל. און אויף דעם דארף מען זאגן ווייטער, זאלסטו וויסן רב איז תנא ופליג, און פאר דעם האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן, איך האלט ס'איז יא געווען אזא מעשה מיט שמואל. איי לפי די ברייתא אונז האבן דאך טאקע עפעס א פסוק וואס שטייט רב מיט וואס שטייט דארטן דוד מיט שמואל זיי האבן עפעס געמאכט, מוז מען זאגן אז ער האט עס געמאכט מיטן רשות פון שמואל, דאס הייסט הגם שמואל האט שוין לאנג נישט געהאט געלעבט, אבער קען זיין שוין פארדעם האבן זיי אפגעמאכט אז דאס איז די זאך וואס דארף קומען, און אינעם פערציגסטן יאר האט דוד המלך טאקע אזוי געטון. און פאר דעם קען איך פארענטפערן, אבער על כל פנים א סתירה ווען משה רבינו האט וויפיל ער האט געהאט געמאכט, איז טאקע דא, און פאר דעם זאג איך ס'איז א מחלוקת תנאים, ער האט געהאלטן משה רבינו האט אנגעהויבן פיר מיט פיר, און ער האט אנגעהאלטן אז משה רבינו האט אנגעהויבן מיט אכט מיט אכט. אויף דעם ענדיגט די גמרא, זאגט די גמרא תנו רבנן, אז מ'האט שוין גערעדט פון די משמרות, זאגט די גמרא אזוי, האט מען געלערנט אז ארבעה משמרות עלו מן הגולה, נאכן גלות בבל, די גאנצע מעשה מיט פורים, איז אידן קענען שוין ארויף קומען, עזרא הסופר איז ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל, האט ארויף גענומען א חלק, אבער א גרויס חלק אידן זענען געבליבן אין בבל, זיי האבן געוואלט בלייבן דארטן. איז פון די אלע 24 משמרות וואס איז געווען אין בית ראשון, איז נאר ארויף געקומען פיר משפחות זענען ארויף געקומען מיט עזרא. איז ווער איז ארויף געקומען? זאגט ער אזוי, ארבעה משמרות עלו מן הגולה. פיר משפחות דאס איז געווען אלעס וואס איז ארויף געקומען מן הגולה, ואלו הן. ידעיה, חרים, פשחור, ואימר. די פיר משפחות, זיי זענען געקומען פון בבל צוריק ארויף קיין ארץ ישראל, און זיי זיי האבן זיי גייען עס מאכן עבודה אין בית שני. יעצט עמדו נביאים שביניהם, די נביאים צווישן זיי, זענען געווען דארטן, און זיי האבן געמאכט אזוי, וחילקום, מען האט זיי נאכאמאל צעטיילט. דאס הייסט, איך ווייס איך דארף האבן 24 משמרות. למעשה האב איך נאר פיר משפחות זענען ארויפגעקומען, דארף איך נעמען די פיר משפחות, און איך דארף זיי צעטיילן, דאס הייסט פון יעדע משפחה ווערט צוויי מאל זעקס. איז פאר דעם זענען געקומען די נביאים דעמאלטס, וחילקום מען האט זיי צעטיילט. וואס האט מען געטון? והעמידום על עשרים וארבעה, מען האט זיי צעטיילט צו 24. דאס הייסט מען האט גענומען די פיר, די פיר משפחות, געמאכט פון יעדע איינעם זעקס, האב איך יעצט 24. וואס מ'האט געמאכט איז יעדער האט אריינגעלייגט א צעטעלע אין א box, מ'האט געשריבן אויפן קלף, און יעדער האט באקומען א נאמען, ווי רש"י שרייבט שוין וכתבו כינוי של כל אחד ואחד בחלק, דאס הייסט מ'האט גענומען א שטיקל paper און געמאכט דארט עפעס א nickname יעדער איינער האט באקומען עפעס א נייע נאמען, און מ'האט עס אריינגעלייגט אין א box דארט, מ'האט עס אויסגעמישט, ונתנום בקלפי מ'האט עס אריינגעלייגט אין א קלפי. יעצט בא ידעיה, ידעיה זיי זענען געקומען די ערשטע, און זיי האבן גענומען ונטל חלקו, און האט גענומען זיינס א צעטל, וחלק חבריו, און האט וחלק חבריו און אויך די חלק פון זיינע חברים. דאס הייסט על פי נס איז ארויסגעקומען ערשט זיין צעטל, און חוץ דעם אויך איז געווען אז די חברים, באמת אויך זיינס א משפחה, מען האט דאך צעטיילט זיין אייגענע משפחה צו זעקס, איז ער געווען דער וואס האט ארויסגענומען די זעקס פון זיין משפחה, און לפי די סדר וואס מ'האט ארויסגענומען פון יענע box, איז דאס שפעטער געווארן די סדר ווער איז איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף און זעקס, ווער גייט על פי סדר. שפעטער ווייטער, וואס מ'האט געטון איז בא חרים, איז געקומען חרים, און ווייטער ונטל חלקו וחלק חברו. ער האט ארויסגענומען זיין צעטל, האט ארויסגענומען פון זיין משפחה וואס מ'האט יעצט געהאט צעטיילט, זייערע צעטלעך אויך, ווייטער על פי נס האבן זיי באקומען די ריכטיגע צעטלעך, האט מען יעצט געוואוסט, זיבן, אכט, ניין, צען, עלף, צוועלף. און ווייטער איז ער געגאנגען. וכן פשחור, וכן אימר, דאס הייסט יעדער האט ארויסגענומען פון זיין אייגענע משפחה, און לפי דעם האט מען יעצט געהאט צוטיילט די גאנצע כהנים וואס באמת נאר געווען פון פיר משפחות, אויף 24 משפחות, אויף 24 משמרות. וכן התנו לוויים שביניהם, און דאס איז געווען די תנאי וואס זיי האבן געמאכט צווישן זיך, שאפילו יהויריב ראש משמרות עולה, אפילו ווען משפחת יהויריב וועט מחליט זיין זיי קומען יא ארויף פון בבל, זיי קומען צוריק קיין ארץ ישראל, און אינעם בית ראשון זענען זיי געווען די ערשטע, ווילן זיי זאגן איין מינוט מיר זענען צוריק אונז ווילן ווייטער האבן די ערשטע position, זאלסטו וויסן לא ידחה ידוע ממקומו, אלס שטראף וואס זיי זענען נישט ארויפגעקומען, געב איך זיי נישט די ערשטע position, I'm sorry דו וועסט זיין נאך ידוע. אלא ידוע עיקר, ויהויריב טפל לו, ערשט וועט קומען ידוע, און שפעטער נאכדעם האט מען זיי געמאכט צו פינף, און שפעטער האט מען געלייגט די נייע משפחה יהויריב, אבער אלס שטראף וואס זיי נישט געקומען לכתחילה, האט מען זיי נישט געמאכט דעם ערשטן, זיי האבן געדארפט ווארטן, און מה שאין כן די משפחה ידעיה, זיי זענען געווארן ערשטע, אלס זכות, אלס באלוינונג וואס זיי זענען גלייך ארויפגעקומען מיט עזרא, און זיי האבן אנגעהויבן צו מאכן עבודה אינעם בית שני גלייך לכתחילה.